tsawra hkungga ai Noa hpung masha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga u ga hte, ngwi pyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga, ngu na shakram dat nngai law. Dai ni ngai Karai Kasang a mungga hte tsawra hkungga nu wa ni hpe n-gun jaw mat wa na gaw, KBC a 2021 ning a ga baw rai nga ai, tara rap ra ai lam, hka nu zawn lui nga u ga, ngu ai mungga, ga baw kata hta e n-gun jaw mat wa na re ai. Myihtoi Amos laika daw kaba 5 kaji 24, tara marang ai lam, hka nu zawn, dinghpring ai lam, tut lui ai hka nu zawn lui nga u ga, ngu ai re ai. Ndai gaw, anhte hka nu zawn lui nga na matu tara rap ra ai lam re ai. Dai ni anhte tara rap ra ai ngu tsun ai shaloi, dai ni anhte a ginra hta anhte grai mu na yak nga ai ladaw mung rai nga ai. Matut na bai na anhte hti mat wa yu shaloi, Ga Shagawp laika, daw kaba 29 kaji 2 kaw na 4 hta, dinghpring ai ni up yang mung masha ni kabu nga ma ai. Tara n lang ai wa ahkang aya lu yang, mung masha ni madai nga ma ai. Hpaji byeng ya tsawra ai wa gaw kawa hpe kabu shangun nga ai. Shawa num hte mazup ai wa chyawm gaw sutgan ginlut kau nga ai. Tengman ai hku dawdan ai hkawhkam wa gaw mungdan hpe shagrin nga ai. Sake manawn sha ai hkawhkam wa chyawm gaw mungdan hpe galau ka-up nga ai. Dai ni anhte madai nga ga ai re, anhte a ginra hta, dai ni anhte yak hkak ai lam, tara n rap ra ai lam, anhte kata hta e, dai ni anhte amyu myu kata hta e, dai ni anhte yak hkak nga ai, madai nga ai aten ladaw mung rai nga ai. Matut nna ndai lam hpe e, tara rap ra ai lam hpe kaning nga naw tsun a ta nga yang, Yawhan kabu gara shiga laika daw kaba 8 kaji 31, 32 hta, dai re ai majaw Yesu gaw shi a sape, shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe, nanhte nye a ga hte agrin nga myit yang gaw, nye a sape teng teng nanhte rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun wu ai. Ndai gaw Yesu kamsham ai, shi a sape ni, hpung masha ni hpe tsun ai lam re. Tengman ai lam, anhte hpe shalawt lu ai lam hpe tsun nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte tengman ai lam ngu tsun ai shaloi gaw, anhte yak hkak ai kata kaw na anhte shakut ra ai, grai loi ai kata kaw sha shakut ai gaw, dai ni anhte tengman ai lam galaw lu ai ngu gaw yak na re. Anhte dai ni na ginra masa hta, anhte tut dang nga ai lam ni, yak hkak nga ai law law kata hta shakut ai lam ngu ai ndai gaw, tengman ai lam hpe shapraw dan ai lam rai nga ai. Matut nna Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 15 hta, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai, ngu ai re. Dai ni anhte tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, ngu ai ndai gaw, dai ni anhte grai masha shagu ndai hpe e grai shakut nga ai re. Tinang hkum tinang mung ndai hpe e, tsawra ai myit hte tengman ai lam hpe galaw ai ngu hkam la ai ni hkrai re. Rai timung, anhte magam bungli hpe galaw wa shaloi, gara gaw tengman ai, gara gaw tsawra ai ngu hpe tsun na matu, anhte dai ni, nang ngai anhte hta yak nga ai ladaw re. Hpa majaw ngu tsun ai shaloi, anhte a ginra masa ni hta, arawng aya lu ai ni arawng aya lu ai zawn galaw mat wa ai, ja gumhpraw lu ai ni ja gumhpraw lu ai zawn galaw mat wa ai. Ndai ning re ten ladaw hta anhte hku nna ndai hkam sha hkrum ai ni, anhte ndai charen da hkrum ai ni, charen hkrum ai ni, matsan charen nga ai ni, zingri zingrat hkrum ai ni, hkam sha nga ai ni, ayak ahkak rai nna pra nga ai ni a matu gaw, dai ni anhte a matu tsawra myit hte tengman ai lam hpe dai ni anhte myit mada nga ai ten re. Dai majaw tsawra hkungga ai nu wa ni, dai ni anhte KBC galaw nga ai magam bungli gaw, tsawra ai myit hte tengman ai lam hpe, hpung masha ni a hkum dingnum hpe, anhte a KBC a 50 ning ga baw hte maren dai ni anhte hkawm sa nga ai lam re. Nu wa ni shatsam ai, shatsaw sharawt da ai, jawm shatsam shangun da ai bungli hpe e, dai ni KBC gaw rapdaw hte rau rai nna anhte magam bungli hpe e galaw nga ai lam re. Ndai magam bungli galaw nga ai shaloi, anhte npawt nhkap re li mung nga na re. Anhte mu mada ai lam hta, nu wa hpung masha ni hku na mu mada ai lam hta e n-gun n lu ai daw ni mung nga na re. Rai timung, dai ni na aten masa, dai ni na anhte hkrum hkra nga ai mayak lam hta gaw anhte hku na mung dakring dalang lit nga ai ni, dai ni shatsam da hkrum ai ni mung shakut nga ai ladaw rai nga ai. Dai ni anhte, dai ni na ten, ya ten hkyak hkyak byin nga ai lam hpe tsun ga nga yang, dai ni anhte hpyen yen wa ai lam hpe, anhte KBC hku nna, rapdaw hku atsawm rai dawdan nna, EC kasa hku nna atsawm rai dawdan nna, anhte galaw nga ai hpe ngam ngam galaw nga ai lam rai nga ai. Ndai ten hta mung, anhte kaja wa nan tsawra myit hte tengman ai lam hte dai ni anhte lakawn nga ai rai timung, anhte hpe ahtu agawng re, adawt adat re ni mung anhte grai nga ai hku re, anhte hpe amyu myu tsun ai hku, nga ai re i. Dai majaw, nu wa ni mung ndai kaw e re kun i, kaga ni anhte hpe e tsun nga ai lapran hta, ning rai nna anhte hpe e manawn masham amyu myu hte anhte hpe tsun ai kata hta e, nu wa ni mung, ndai ni tsun ai she teng sai kun ngu ai kata hta n byin na gaw ahkyak na re. Dai majaw, anhte dai ni anhte tengman ai lam hpe shalawt lu na matu gaw, anhte shakut ra nga ai re. Dai majaw, anhte gaw dai ni anhte tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun ai, tsun nna tara rap la ai, tara rap ra ai lam hka nu zawn lui nga hkra galaw lu na matu gaw, anhte shawa n-gun, anhte KBC a yawng hkra dawdan da lam hpe jawm galaw ai lam rai nga ai re. Dai majaw, dai ni anhte ndai galaw wa ai shaloi, rap ra ai lam, tengman ai lam lu na matu gaw, anhte lit nga ai ni, ya ten hta ahkawng, ahkaw ahkang, ahkang aya jum tek ta ni hpe mung anhte hkrum ra ai lam, shaga ra ai lam mung law law pru wa ai re. Dai pru wa ai majaw, anhte hku na hkrum wa ai ra yang, lama mi byin shagu, amyu myu hkrai tsun i, kadai hte hkrum shagu, lama mi nga tsun i, masha ni anhte hpe, dai kata hta nu wa ni mung, dai gaw kaja wa rai sai kun ngu ai na n yawng nang mat ga. Dai ni anhte KBC hku na dawdan da ai magam bungli, anhte nang gaw lit shatsam da ai ni galaw wa ai magam bungli law law hpe e, aten tup jahpyak ai lam ni nga ai, aten tup mara tam ai ni nga ai. Dai kata hta anhte n lawm mat ga, tengman ai lam hpe anhte hkawm nga ai kata hta anhte jawm pawm ga, jawm sa ga, jawm galaw ga. Dai ni anhte nkau mi e, KBC hku nna she yawng yawng hpe galaw kau ai zawn nga nna, hkrai tsun ai lam ni nga ai. Hpyen yen mare mi woi wa yang, kaga mare n lu wa shi ni hpe amyu myu sa shalau, nawku jawng langai gram yang, amyu myu nga tsun, ndai lam ni gaw anhte a matu dai ni anhte dingbai dingna byin shangun wa baw hpan re. Dai majaw, nu wa ni hku na, anhte tara rap ra ai lam, tengman ai lam hpe galaw nga ga ai, ngu ai hpe e, ndai hpe jawm shakut ga. Dai ni anhte tinang tengman ai lam ndai she re law nga nna tsun ai ni, myit ai ni, anhte galaw nga ai ni, dawdan rap daw hku jawm dawdan ai nu wa hpung masha ni, shatsam da ai magam bungli hpe galaw ai ni n re law, ngu nna kaja wa nan tsun na nga yang gaw, tinang nan mung galaw dan ra ai re, nanhte galaw ai ndai hku n re, nanhte galaw ai ndai hku n jaw ai, ngu nna galaw dan ra ai re. Dai ni anhte nawku jawng langai gram dat yang, mana maka pawt wa ai ni nga ai, salu salat hte gram ra ai lam ni nga ai. Dai ni anhte salu salat hte gram ra ai nawku jawng 170 jan naw nga ai. Mare buga langai wa yang, langai n lu wa ai, wora n wa, ndai n wa nga amyu myu tsun ai. Anhte ndai she jaw ai ngu tsun lu na matu mung, mare law law 300 jan naw nga, ndai hpe mung woi wa dan ra ai hku re. Dai majaw anhte dai ni anhte ndai hpe ngam ngam rai nna galaw nga ai, ndai she anhte a matu tengman ai lam tsawra myit hte nu wa ni hpe lakawn nga ai, tengman ai lam hpe shadan shadawng lu na matu, tara rap ra ai lam, ndai kaw wa du yang anhte galaw na re, dai ni gaw anhte shakut nga ai ten, da ting nga ai ten, anhte na ten grai ginchyum chyat nga ai ladaw hta anhte jawm shakut ai, jawm da ting ai ten ladaw re majaw, anhte jawm shakut ga, tengman ai lam hte, tsawra myit hte tengman ai ga hpe tsun na, dai ni na tara rap ra ai lam, hka nu zawn lui nga hkra, jawm shakut sa wa ga, nu wa hpung masha ni yawng hkra mung galoi mung, akyu hpyi myit dum rai na, anhte mung galoi mung lata gindun nna, nu wa ni a madi shadaw ai lam, nu wa ni n-gun jaw ai lam, hpaji jaw ai lam, tengman ai ga hte tsawra myit hte hpaji jaw la ai lam, ndai gaw ahkyak dik re. Dai majaw anhte rau sha tara rap ra ai lam, hka nu zawn lui nga hkra, 2021 ning hta jawm shakut sha sa wa ga, anhte a magam bungli hta Karai Kasang shaman ya na re, ngu nna, dai ni na Karai Kasang mungga hte ndai hte mi n-gun jaw nngai law, grai chyeju kaba sai.